ütleme nii , et võib-olla see pealkiri selles mõttes ei ole kõige õnnestunum , et meil ei ole siin ühtegi väikest inimest ja ühtegi suurt inimest , et kõik me oleme oma koha pealt vajalikud ja võib-olla isegi öelda asendamatud . ja lubage mul tutvustada kiiresti siis meie tänast paneeli , alustame siis sealtpoolt servast , et on siin meil esimene siis vestluspartner , Terviseameti peadirektor Merike Jürilo , siis edasi siis võib öelda siis suur Priit Eelmäe , Tartu Ülikooli Kliinikumi juhatuse esimees ja võib-olla veel suurem Tõnis Siir siis , kes on seotud Haapsalu haiglaga , eks ju , Hiiumaa haiglaga ja võib anda siis seda vaadet siis nii-öelda nende üldhaiglate tasemelt . Meil on siin ka tervishoiu ala asekantsler Sotsiaalministeeriumist , proua Maris Jesse , ja härra Urmas Sule Eesti kõige suurema linna linnahaigla Pärnu haigla juht siis ja ühtlasi ka Eesti Haiglate Liidu juhatuse esimees teeb see siis välja , jah . et nüüd , kui tutvustus on tehtud , siis ma võtan ka siia istet , et veidi mugavam oleks . ja mis selle sessiooni eesmärk siis võiks meil olla , et mis meie arstid ühelt poolt tahame , et tahame , või loomulikult ju kindlustunnet , on ju , me tahame , et need töökohad , kus meil oleksid , oleksid alles , mis meil täna on alles , oleksid ka homme alles ja see on eriti noorematele väga oluline elukoha valikul ja planeerimistel , on ju . et haiglavõrgu arengukavast on siin räägitud mitukümmend aastat juba , rootslaste poolt on kunagi midagi sellist Eesti jaoks koostatud , midagi on selle raames ära tehtud , midagi on kindlasti tegemata ja tänane hetkeolukord on siis selline , et Eestis on vastavalt siis nii-öelda meie määrustele kolme tüüpi erinevaid haiglaid , on kolm suurt regionaalhaiglat , on siis need Tartu Ülikooli Kliinikum , Põhja-Eesti Regionaalhaigla ja Tallinna Lastehaigla , on meil neli keskhaiglat teadupärast , Pärnu haigla , Ida-Tallinna , Lääne-Tallinna keskhaiglad ja siis ka Ida-Viru keskhaigla . ja siis on meil terve trobikond üldhaiglaid , noh , neid on siis kokku 12 , võib öelda , üks neist on siis , Jõgeva haigla on siis nii-öelda kohalik haigla , eks ju . et kas see struktuur on Eesti jaoks optimaalne või mitte , milline see võiks olla võib-olla 5 või 10 aasta pärast , et see võikski olla siis üks selle tänase paneeli nii-öelda teemadest ja lõpptulemustest . aga hakkame siis kuskilt otsast pihta , annaks kõigepealt sõna siis võib-olla väiksematele ja küsiks võib-olla Tõnis Siiri käest , et ma usun , et see läheb ise tööle , see mikrofon , jah , et mis asi see väike haigla siis selles mõttes on , et mis teeb selle nagu apetiitseks või võluvaks või miks seal on hea töötada ? No tere siis kõigile ka minu poolt , ma ei tea , kui apetiitseks või ahvatlevaks see väikehaigla on tänases niisugustes tõmblustes ja tuultes jäänud noortele spetsialistidele , selles ma täna muidugi kahtlen , aga iseenesest minu arust sissejuhatus oli ka juba päris õige , et pealkiri ei olnud õnnestunud , väike versus suur , et me juba pikka aega ei ole enam versus kellegiga , ma arvan , et Eestimaa on nii väike , et kui seda natuke kõrgemalt vaadata , siis on ta niisuguse ühe keskmise haigla teeninduspiirkond . ja nüüd väikehaigla poolt vaadatuna , siis ma arvan , et me oleme üritanud oma suurematele vendadele selgeks teha , et mis asjad on teeninduspiirkonnad ja vastutusalad . ja sealt me oleme nagu võib-olla kunagise Eesti Vabariigi algusaastatel võlusõna konkurents üritanud nagu välja lükata ja toonud maastikule tagasi sõna koostöö . ja nüüd viimastel aastatel , ma arvan ,
erinevate haiglatega koostöös me oleme saanud päris palju oma haigla tegevusvaldkondi laiendada ja lähtuda sellest, et tegelikult haiglas ei ole oluline see, et mida sa teha tahad, mis mingile arstile on nagu väljakutse, vaid kogu asja peaks hakkama lahendama haigesussidest ja siis hakkavad asjad paika loksuma. Et ma usun, et tulevik on rohkem koostööd. Järgmine kord me ei ole versus, vaid ko. Aitäh! Mul on nüüd dilemma, et kumb siis nüüd järgmisena võiks seda arvamust avaldada, et kas ma Urmas Sule pean siis tegelikult nagu kõige suuremaks või selles mõttes, et haiglate liidu juhina võtan teda või võtan keskhaigla juhina, et aga räägi sina võib-olla siis keskhaigla vaatepunktist. Aitäh, tuleb siis tähelt ka välja. Et kui sa lubad, siis mina ikkagi selle pealkirja juurde tuleks ka korra tagasi, sest see pealkirja õnnestunud, mina arvan, pealkirja on väga õnnestunud. Sellepärast, et kui me tahame rääkima hakata haiglate tasene Eestis, see on ikkagi selline asi, kus me peab mingi tunnetuse paika panema. No, et lisaks haigla töötaja juhina või kelle iganes tunnetamine, me oleme natuke nagu näiteks eestlased ka ja Eesti riigi elanikud. Ja kui me ütleme, et kas Eesti riik on suur või väike, siis me võiksime sellele küsimusele ikka vastuse leida küll. Et no, näiteks kui me tahame sõbralike suhteid arendada Hiinaga, siis nende jaoks on päris keeruline selgitada, et meie arusaamine, et me oleme ka riik ja tunneme ennast ka päris suurena, et no seal oleme küla mõõde, aga me ütleme, et meil on oma keel, siis vaatame, et natuke krutskiga on ja noh, et meil oma kultuur ka veel ja kultuurirevolutsiooni isegi ei ole läbi viidud, et mina arvan, et Eesti mudel, kui me tahame olla, noh, et maailma mastaabis ikka väga väikse rahvana, noh, ise ennast, või pidada ennast natuke suuremaks, kui me tegelikult oleme, siis meie see korralduse mudelid peavad ka natuke erinema nendes suurriiklikes korraldusmudelis, et selle ämbrisse me kõik oleme vaikselt selle haiglavõrgu reformiga ka natuke hakkanud, et me oleme püüdnud kopeerida siis väiksemad suuremad, et seda ei ole mõistlik teha. Ja minu isiklik seisukoht on küll see, et Eesti riigi ja kui mina võtan ennast kodanikuna, et minu isiklik seisukoht, et Eesti riigi kõige suurem tugevus ei saa kindlasti olla see, et me kõik oleme täpselt ühte nägu. Ehk siis see regionaalne mõõde, noh, igal juhul selle säilimine on oluline ja kui mõelda seda, et kuidas ta nüüd haiglate tasandil paistab, et me peaks millega võrdlema. Ja kui mõtlen seda, no sa ütlesid, et Rootsaste dokument, tegelikult see oli see esimene asi, mida konsultantid, keda me palkasid Eesti riigile päris kallinud raha eest, meile kogu aeg ütlesid, et ärge võtke seda kui meie projekti teile. Ja ma arvan, et me Marisega olen kaks inimest, kes on laua taga, täna istume siin laual, et mina küll olen tunnud, et mina olen selle projekti osa olnud ja kui seal on olnud mingid asju, mis on hästi läinud, siis seda võetakse sisenest mõistetavalt ja kui seal on mingi asi, mis nagu ette heita, et siis ma tunnen ka, et see ette heide on natuke nagu mulle ka, et mitte mingitele rootslastele kuskil kaugel. Aga mida nagu, kui võrrelda seda, et kuidas me seda Eesti haigla võrku hakkasime seal 90 aastate lõpus planeerima ja kuhu me jõudsime ja võrdleme seda näiteks siis eelmise aasta seisuga kuhugi jõudnud haldusreformiga, siis see on ikka väga, väga õnnestunud projekt, sest see loogika, mis me seal paika panime, on ju tegelikult see, et see väiksuse ja suuruse küsimus, mida me täna arutame, on täna pandud paika nagu võrgustikuna. Ja kui me unustame ära selle võrgustiku, mis haiglale eelneb, et selle kiiravi võrgustiku, mis oma olemuselt peab katma Eesti riiki selliselt, et inimeste jaoks oleks abi suhteliselt mõõdetava standardiga kätte saadav ja sinna tuleb ka perearsti võrgustik, siis tegelikult haigla võrgustik oma olemuselt sai ju paika pandud sellisena, et see, millised need haiglad on siis kas erialade koosseisud või ka juriidiliselt ülesehitused, et see hetkel ei ole nii tähtis. Tähtis on see, et me oleme selle kättesaaduse määranud, et meil igas selles punktis, kus meil on mulle haiglavõrgu arenguga haigla, peab tulevikus olema üks uks, kus saab sisse tulla 24/7 ja kus inimesele pakutakse abi. Et see, mis seal ukse taga toimub, see on nüüd niisugune asi, mida me siis ajas peame arendama ja suure tõenäosusega see areneb tulevikus ka sellistes suundes, mida me täna ei aimagi. Et minu mõelest me oleme päris niisugune paras riik, kui me ise seda arvame ja tegelikult haigla poolt on täpselt samamoodi, et kus veigil kästi siis soove lugeda naiste rava silmadest, et me lugeda, kus me tahame, aga lõppkokkuvõttes suur või väike, see sõltub väga palju sinust ja see tegelikult tähendab seda, et kui sa, noh, oma haiglat arendad,
oma ei tähenda mitte see , et üksinda arendad , vaid kollektiivi arendad , sa pead kuskilt nagu määratlema , mis on need mõistlikud tegevused . ja need mõistlikud ja vajalikud tegevused võivad olla siis selles suuremas haiglas , näiteks Tartu Ülikooli Kliinikumis ja noh , tema teeninduspiirkonnas Võru haiglas võivad vägagi erinevad olla , aga nad võivad ka tegelikult vägagi kattuda , et kunstnik on nüüd see , mida Tõnis ütles , saavutada siis selles konkurentsis , konkurentsirandid me oleme kõik inimestena ka , et saavutada niisugune koostöö aspekt ja see on nüüd küll , see viimaste aastate trend on selle peale , et see koostöötahte või tunnetuse kasv on oluliselt suurem , kui see oli siis sajandivahetusel . Okei, aitäh . Priit , mis sina arvad , kas kliinikum on piisavalt suur või tuleks PERH-iga ka leivad ühte kappi panna ja mis see nii-öelda ülevalt poolt suurena vaadates , et kuidas see koostöö nende väikehaiglatega on ja kas neid on piisavalt või tuleks neid hoopis vähemaks võtta või juurde panna või ? Tere päevast kõigile ja aitäh kutsumast siia kõigepealt , et minu puhul on vist siin unikaalse inimesega tegemist , et mul tegelikult on üks 10 aastat kogemist ühe väikese haigla juhtimisega , mis on erihaigla , mille sa unustasid ära mainida , et on olemas ka veel üks liik haiglaid , erihaiglad . ja pikantseks teeb selle loo veel see , et enamus sellest 10 aastast tuli olla , oli see haigla siis nii-öelda valikupartner , ehk mitte selle haigla võrgu arengukava haigla , mis oli kaunikesti õpetlik ja igal võimalikul hetkel tuli ennast tõestada , mis ei tähenda kaugeltki seda , et tänases positsioonis ei tule tõestada , et mulle tundub , et tuleb vaatajat rohkem . ja seesama noh , suur versus väike või mis siis on suur , et ja kellega me siin Eestis ennast peaksime võrdlema ja kas üldse on kohane võrrelda , et üks ülikooli haigla peaks ennast võrdlema tegelikult mõne teise ülikooli haiglaga , aga tahad sa või ei taha , võtame need lähemad ülikooli haiglad , siis Riia Ülikooli haigla , olgu see siis Stradina haigla või siis Ida-Riia haigla , siis Ida-Riia haigla oma 2500 voodiga on üle 2 korra suurem kui kliinikum ja kui me Helsingi poole vaatame , siis tõenäoliselt see pilt on veelgi trööstitum . samas ma ütleks small is beautiful , et olla väike ülikooli haigla on teatud võlu , saab teha teatud asju , mida võib-olla veel suuremates teha ei saaks . aga ma arvan , et Eesti mõttes siis Tartu Ülikooli kliinikum kogu kontsernina on nii palju suur , et selles töötab möödunud aasta lõpu seisuga 5844 füüsilist isikut , seda ei ole teps mitte vähe ja kõik need inimesed on erinevad , need inimesed on isiksused , ei ole niimoodi , võib-olla see kõlab kuidagi halvasti , aga et arst istub üleval , käseb , poob ja laseb , aga tegelikult kõikidel nii tervishoiutöötajatel kui tugistruktuuri esindajatel on väga selge koht ja panna see , kuidas ma siis ütlen , erinevad instrumendid ühes kõlama , on väga suur väljakutse . ja samamoodi siis kuidas siis nii-öelda emahaigla saaks näidata parimal võimalikul moel professionaalses arengusteed , kuidas juhtimist korraldada niimoodi , et me ei , kuidas öelda siis , ei fikseeruks mingitesse kindlat , noh , mitmekümneaastastesse juhtimismudelitesse , kuidas tuua noori inimesi peale ja kuidas väärtustada neid inimesi , kes on kogenud , aga kellel oleks mõistlik aeg hakata ka tasahilju taanduma , seda väärikalt tehes . Loomulikult tütarhaiglate siis nii-öelda kaasamine ja ma arvan , et nii Tartu Ülikooli Kliinikum kui ka Põhja-Eesti Regionaalhaigla ja Tallinna Lastehaigla peaksid siis olema avatud sellele , et tahtmata kasu saada või kasu lõigata väiksemate pealt , edendada siis sellist noh , geograafilist jätkusuutlikkust ja leida need nipid , kuidas personali ja ka noort personali mõistlikul moel siis tütarhaiglatesse ja partnerhaiglatesse jagada , nii et sellest oleks siis võimalikult palju tolku . Aitäh , see on väga oluline teema just , mis sa lõpus ütlesid , et võib-olla tänase arutelu käigus pärastpoole räägime sellest , et kuidas inimesi motiveerida kindlasti veel . aga et nüüd on siis kõik need sõna saanud suured ja väikesed , et kuidas siis riigi poolt vaadates see asi on , et alustaks võib-olla siis
Sotsiaalministeeriumi poolt, et proua Esse. Aitäh, tere, minu poolt ka. Võtan kõigepealt ühest sõna sabast või lause sabast kinni, mis sa ütlesid, et kas arstid võivad oma töökohtades tulevikus kindlad olla. Julgen öelda, et arstid ja õed on kaks siis eriala, kus inimesed võivad kindlad olla, et neil Eestis tulevikus tööd jagub rohkem, kui nad seda teha suudavad teha, ära suudavad teha, et see on täiesti kindel. Et masinad ega e-tervis mitte kunagi ei asenda inimest ja me hakkab ka see arusaam juba tekkima, et me ütlemegi, et e-tervis saab toetada arstide ja õdede tööd inimese aitamisel, aga mitte üle võtta ja vaadates meie arstide vanuselist koosseisu, ka järelkasvu, eks ole, kiirust peale kasvu, et nad siis tõenäoliselt enamik meist, teist tähendab, töötab kauem, kui te hetkel plaaninud olete. Nüüd järgmine koht, et kus töötab, et siin on nüüd küll siis, et jah, et ei ole töökarantiid, et täpselt selline eriala täpselt selles kohas 15 aasta pärast on, aga töökoht üldiselt ja suhteliselt lähedal kindlasti on. Nüüd, mida ministeerium konkreetselt on kavandamas siis vaadates nagu tuleviku poole, samamoodi nagu aastal 1999, kui ministeerium tellis analüüsi raporti, mis sai kandma pealkirja Hospital Masterplan siis kui ta valmis sai. Et mida me aastal 99 taga ajasime? Me ajasime sellist võrdlevat vaadet, et vaadates Eesti demograafiat, vaadates juba teadaolevaid trende arstiabi andmisel, milline võiks olla see tervishoiu siis statsionaarne võrk, mis võiks vastata Eesti inimeste vajadusele aastal 2015. Ja see sinna raportisse, eks ole, kirja sai. Eesti statsionaarvi võrgustik ei ole täpselt selline, nagu see prognoos aastal siis 2000 kantevahele sai, aga selline suunav diskussioone hõlbustav dokument see kindlasti on. Ning on seda vaja ka täna selleks, et nüüd jälle pikemalt tulevikku vaadata. Ministeeriumi juures käis koos töörühma, kus olid mitmed lugupeetud haiglajuhid, Urmas kuulus vist sinna ka, kliinikumist kuulus sinna. Marteinastu, ma nägin ka seal siis kui mina ministeriumisse jõudsin, olid tunnid juba alanud selles töörühmas ja pigem nagu oligi nagu lõpusirgele jõutud. Ja siis see töörühm vaatas Eesti nii-öelda statsionaarse ravi vajadust haigekassa arvete pealt põhiliselt võttes arvesse mõningal määral siis ka ennustatavaid demograafilisi muutusi ja päädis tõdemusse, et meil kõik on hästi, enam vähem selline võrgustik, nagu meil tänaseks on välja kujunenud, on ka tulevikus vajalik, välja arvatud siis see, et veel nipin-napin natukene hooldusravivoodeid juurde. Et me ei esitanud seda tööd tol hetkel 2,5 aastat tagasi ministrile kinnitamiseks mitmel põhjusel. Esimene oli see, et haigekassa raviarved ei kajasta inimeste tervise vajadust ka täna. Need kajastavad ainult seda, mis on haigekassa see raviarvetena saadetud, jätavad välja kogu selle ravivajaduse, mis ei ole haigekassa lepingutega piisavalt kaetud, nagu näiteks vaimse tervise pool, ja ei võta arvesse ka isegi seda, kus haigekassa lepingud on. Me teame, et lisaks ületööle on tegelikult ravivajadused veelgi oluliselt suuremad. Ja seetõttu me tahtsime, et ikkagi selline tuleviku ravivajaduse analüüs tuleks rohkem epidemioloogiliselt aluselt, võtaks arvesse seda, kus meil on teada olevalt ravivajadus olemas, mida me täna üldse
tegelikult piisavalt ei aita. Ja kahjuks ei saanud me riigieelarvelisi rahasid, aga Euroopa siis mingitest kesksetest rahadest õnnestus projekti taotlus nii, et käesoleva aasta suvest, vara sügisest hiljemalt on oodata jälle taas siis välisinimeste toel sellise analüüsi algust, kindlasti sisaldab see ka visiite vastavatesse siis nagu kas just kõikidesse haiglatesse, aga vähemalt paljudesse haiglatesse, et selline siis nagu suunanäitav dokument sünniks. Mida me kindlasti teiseks võiksime või tahan öelda, on see, et see olukord, kus me olime aastal 99, kui see esimene hospital masterplan sai tellitud ja nüüd on tegelikult erinevad. Et siis olime me olukorras, kus probleemiks tundus olevat haiglate võidurelvastumine. See, et üldhaiglad tahavad teha nagu tööd, mis on tänases nüüd keskhaiglate või regionaalhaiglate kompetentsis ja pigem me nagu ülesande püstitus oligi selle pigem selline nagu standardiseerimise poole, et mis on see, mis võiks olla üldhaiglate kompetents, mis võiks olla see, mis kindlasti peab olema keskhaiglates ja mis siis on siis see regionaalhaiglate roll. Ehk siis täna me oleme teistsuguses olukorras. Me ei näe, et probleem oleks võidurelvastumine, me ei näe, et probleem oleks nii-öelda arstide üle endale meelitamine eesmärgiga alustada uue eriala arendamist endal, vaid pigem vastupidi, et me tegeleme sellega, et milline on oluline teenuse pakett, mis peab olema olemas inimesel elukoha lähedaselt ja palju meil on vaja arste õdesid selleks, et seda säilitada. Nii et see uue nagu siis see ülesande püstitus on teises olukorras ja kolmandaks mu jutt läheb väga pikaks, aga nagu sisse juhatuseks ma arvan, et need on nagu olulised asjad, mida öelda, on jällegi see standardiseeritus, et me otsisime 90. lõpul, 2000. algul selliseid standardseid lahendusi, sest meil oli vaja oma tervishoiu maastikul luua korrastatust. Praegu me oleme oma sellise standardiseerimise nagu best before tähtaja juba tegelikult, ma arvan, nagu üle elanud, et ja meil on vaja rohkem paindlikke lahendusi, nii nagu Urmas ütles, et lähtuda sellest, et kui suur on see kogukond, kui suur on olemasolev haigla, kas seal haiglas on täna olemas arstid, kes saavad neid teenuseid osutada ja seetõttu ei pea tingimata vaatama, et kui üks üldhaigla teeb midagi, et siis teine peab tegema täpselt sama, kui arsti ei ole, või siis vastupidi, et võtame üldhaiglalt eriala ära, sest see ei ole üldhaiglal ette nähtud eriala. Kui arst on olemas, inimestel abi on vaja, siis on mõistlik, et seda abi seal ka pakutakse. Vabandust, et nii pikalt. Ei, aitäh selles mõttes, et ma arvan, et see niisugune ülevaade, et miks me siin oleme, kus me praegu oleme, oli tegelikult täiesti kohane, et edasi arutada, et kus see tulevik siis võiks olla. Aga proua Merike Jüri-Logest ma küsiksin seda, et noh, teie olete ju see asutus, kes kõiki neid haigleid nii-öelda peab siis nii-öelda liistu peale tõmbama, et teie annate neile tegutsemislubasid ja kui vaja, siis võtate ka ära, et esiteks, kas see haiglavõrk, mis meil praegu on, et on see piisav või on nendega liiga palju tegemist väikese riigi kohta ja kas on ka kuskil mingisuguseid probleeme, et meil on ju see haiglaliikide nõude, et ju tegelikult ju seal on sätestatud kõik, et mis erialad kuskil peavad olema esindatud, et kas on ka kuskil kohti, kus on probleeme võib-olla nii-öelda nende nõuete täitmisega ja äkki haigla ei saagi seal seda nime kanda, mis ta kannab. Tere kõigile ka minu poolt ja tegelikult terviseameti vaatest me vaatame teemale kahest vaatepunktist. Üks on kättesaadavuse küsimus, see tähendab patsiendi vaatepunkt ja teine on laiapindse riigikaitse küsimus. Ja tegelikult vaadates nendest kahest vaatepunktist
tegelikult ma pean ütlema, et minul oli väga lihtne vastata sellele nii-öelda diskussiooni pealkirjale. Ja minu vaieldamatu vastus on, et igal juhul suur. Aga nüüd on küsimus, mida tähendab suur. Ja kui ma alustan nii-öelda kaugemalt, räägin laiapindse riigikaitse vaates või kriisideks valmisoleku vaatest või räägin tsiviil hädaolukordades vastupanu võime vaatest, milleks siis tervishoid valmis on teatud olukordades, siis see suur tegelikult tähendab seda, mida siin eelnevad kõnelejad on juba ka nimetanud, suur tähendab seda, et see võrgustik toimib koostöös. Igal üksikul haiglal või mõnel muul tervishoiuteenust osutaval ettevõttel on selles süsteemis oma roll. Ja selle rolli kaudu tegelikult realiseerubki see väga hästi toimiv, patsiendi vajadustele vastav, kättesaadav tervishoiusüsteem, mis suudab vajadusel reageerida ka kriitilistes olukordades. Ja seetõttu igal juhul 100% nõusin doktor Sulega, et ei, või vabandust oli see keegi teine juba, läks pika jutu peale meelest, et see vastupidi doktor Sule ütles, et hea on rääkida väikestest ja suurtest, aga keegi ütles, et ei ole mõtet vastandada, siis tegelikult oluline küsimus on pigem see, mis on selle institutsiooni sees, mis on need teenused, ja kui me räägime sellest, et kas täna muuta midagi tegevuslubade süsteemis, kas muuta midagi nõuetes, siis minu hästi lühike vastus on jah, aga nüüd on küsimus, mida muuta. Ja ma väga loodan, et see arengukava, mis tegelikult on planeeritud valmima siin koos rahvusvaheliste ekspertidega lähitulevikus, tegelikult annab meile natukene paremad vastused pika perspektiivi vaates, sest minu jaoks suur tähendab ka seda, et me oskame vaadata natuke kaugemale tulevikku kui ainult tänane päev. Ja vaat sellest vaatepunktist tulenevalt me tegelikult tõesti, ma ütleks, et mitte, et me ei pea, vaid lausa vältimatu vajadus viimane aeg on muuta neid määrusi, mis meil kehtivad mõned aastast 2004, Ja mõned hiljem, et tegelikult maailm meie ümber on nii palju muutunud, et selleks, et olla kaasaegne tervishoiusüsteem, me igal juhul peame natukene revideerima nii regulatsioone. Ja ma tean, et proua Jesse on minuga siin täiesti ühel meelel. Pigem on küsimus, et mis on see pikk perspektiiv, mille nimel me siis tegutseme. Kes selle pika perspektiivi meile võiks siis anda? Selles mõttes ma arvan, et see sama ring siin, et mulle väga meeldis nagu eelmises diskussioonis noorarsti doktor Juurma mõtteviis, et see, tema nimetas seda küll selliseks klinitsisti mõtlemiseks, et sa mõtled kõigepealt, miks, mida ja milliste tagajärgedega. Et ka tegelikult selle pika perspektiivi kokkuleppimises on oluline, miks, mida ja milliste tagajärgedega, keda ta mõjutab, kuidas ta mõjutab meie ootusi tegelikult arstide väljaõppele, kuidas ta mõjutab meie ootusi õdede väljaõppele, kuidas ta mõjutab meie ootusi sellele, milline kompetents millises regioonis on olemas. Ja kui siin natukene võtta nüüd maha seda hirmu, mida tegelikult ka Maris juba tegi, et kas meil tulevikus hakkab olema üks tükk ja üks perh ja mujal Eestis mitte ühtegi ust, kust inimene sisse saab minna, siis minu usk ja veendumus on, et see nii ei saa olema, ei minu kui kodaniku vaatepunktist igapäevaselt, minu vajadusi arvestavalt, vältimatu abi kättesaadavuse vaatepunktist, kui ka tegelikult kriisidele reageerimise vaatepunktist, kus tegelikult laiem võrgustiku erinevate osade olemasolu annab meile kindlustunde, et me tegelikult saame hakkama ka raskematel aegadel. Nii et selles mõttes ma arvan, et siiski haigla võrk, koostöö ja kokkulepitud kompetentside jagunemine, et see on võtme küsimus, sest ka see ei ole ilmselt tulevik, aga teised paneelis osalejad võivad siin mulle oponeerida,
aga täna vaadates seda, mis meil kas või perearstis praksises toimub või seda, mis meil toimub ka tegevuslubade väljaandmisel eriarsti abis, tegelikult me konkureerime nendele ühtedele samadele inimestele. Ja küsimus selles, et kuidas ikkagi seda tänast potentsiaali nagu võimalikult hästi ära kasutada. Ja siin peab olema tark koostöö, sest muidu meil lihtsalt ei ole ei pädevusi, ei kompetentsikeskust, meil ei ole tegelikult neid, kes suudavad inimest aidata päriselt. No ja ideaalis muidugi, kui prognoosida veel või unistada, siis loomulikult unistame tervishoiusüsteemist, kus inimene viiakse läbi süsteemi, mitte inimene ei pea otsima ise seda ust, kuhu pöörduda. No neist ideaalidest me kindlasti tahakski täna rohkem rääkida, et sellest koosolekust siin ka midagigi kasu oleks, et noh, ega nii ilmselt ongi, et perh ja tükk, nii kui me siin räägime, küllab need alles jäävad, nendega ei juhtu mitte midagi, aga enamus Eesti elanikkonna jaoks on ikkagi oluline see, et ta kodulähedalt saaks enamuse oma terviseprobleemidest lahendatud ja võib-olla siin samas Viljandis ongi võib-olla äkki hea näide sündimas varsti selle uue haigla ja tervisekeskuse kombinatsioonina, mille päris uhked vaated olid Viljandi selles Sakala kultuurikeskuses väljas, kes eile õhtul peol käisid, need nägid. See punase trepiga oli siis, mulle tutvustati see võidutöö seal, seal aatriumis. Aga katsume siis nüüd seda nii-öelda teadmiste ja küsimuste ringi veidikene laiendada, et kas saalist on nüüd lugupeetud külalistele mõni küsimus või mõni teema, mis vajaks nagu arutamist või selgitamist? Kõik on selge. Jah, et siis ongi nagu variant, et kas ma küsisin liiga ähvardavalt. Või et ega teil ometi midagi küsida ei ole? Neve Vent, siis ametilt anestesioloog Eesti Arstide Liidu eestseisusest, et tegelikult mul on uuest, see ei tulnud päris hästi välja. Tõnis, ma tahaks ikkagi küsida, et kuidas sa, vabandust, võin ma kasutada, et kuidas sa tunned, et mis on seal väikese, noh, ikkagi me saame öelda, Hiiumaa on väike koht, eks ju, sama ju tegelikult ka Läänemaa haigla, suhteliselt väike rahvaarvuga piirkond, et mis on seal võluvat, et miks? Miks peaksid inimesed tahtma sinna tulla? Miks nad peaksid tahtma seal tööd teha? Ma ei tea, ma ei ole ju objektiivne seda kindlasti siin indama, aga ma olen sündinud maapoiss ja 30. eluaastates ma vaatasin ka Tallinna virvatulesid, kui ma oma sünnikohast Kuusalust Taapsalu sõitsin, kus ma juba töötasin ja see linn oli kutsuv. Täna ma ütleks kindlasti, et väikelinnades Eestis on väga mugav elada, eriti noortel inimestel, kellel on lapsed. Kui ma istun kirurgide seltsis, siis ma jälgin oma kolleege Tallinnas, kes on minust poole kohaga taksojuhid, viies oma lapsi koolist koju, kodunt trenni ja trennist tagasi. Väikelinnas on sul selles mõttes väga mugav elada. Ja ma ise nagu tajun seda, et noh, Hiiumast on veel vara rääkida, aga Haapsalu hakkab juba Tallinna eeslinnaks kujunema. Et kindlasti, kui te võlusid küsite, siis on see elu. Teiseks, kahtlemata need töövõimalused ja tingimused niisuguses tavatasemes eriarsti jääb osutada on ka nendes üldhaiglates kahtlemata olemas. Ja noh, sa pead siis ise tajuma seda, et kui sa oled noor üldkirurg, kas sa piirdud siis sapi põiega või tahad hakata südat siirdama või onkoloogiaga tegelema, siis sa pead oma valikud tegelema. Aga siin kui ennem ka võidurelvastust oli juttu, siis vaadake, ajas on ju kõik asjad muutuvad. Et kui kunagi oli see kompuuter niuke ime asi või laparoskoopia, artroskoopia,
siis täna nad vaikselt kolivad tagasi ja ülikool ja PERH ja keskhaigemajad võtavad endale hoopis teistsuguseid ülesandeid, nagu kiiresti infarkt kätte saada. Need on kõik ajas muutuvad asjad. Aga noh, võludest tõesti, ma ei ole ju objektiivne, aga see tuleb omal nahal proovida ja kahtlemata väikelinas on võimalik elada. Ei ole ainult depressiivsed väikelinnad. Aitäh. Et mina jätkan sealt kahest aspektist. Et üks on see, et ma olen öelnud vist sellest aastast, kui ma umbes kolm aastat tagasi, nõksa alla kolm aastat tagasi ministeeriumis tööle läksin, on see, et me tõesti peame endale aru andma, et meie siis piirkonnad, kus meil on arstidega ja kõdedega probleeme, me konkureerime nendes piirkondades arstide peale Kesk-Soome, Põhja-Soome, Kesk-Norraga. Ja me peame olema võimelised tegema pakkumise. See pakkumine ei pea olema täpselt rahaliselt samasugune, aga ta peab koosnema nendest erinevatest nagu osistest, mis võiksid inimest siis panna kaaluma seda, et jah, ma lähen kolmeks aastaks, nii nagu minnakse välismaale teatud ajalise piiriga tööle, et täpselt samuti, et ma lähen sinna kolmeks aastaks, viieks aastaks, mis iganes ajaliseks perioodiks. Mõned jäävad, mõned lähevad tagasi, aga vähemalt on, eks ole, viieks aastaks on see koht täidetud ja samasugustel motivatsioonidel tuleb ka järgmine. Kindlasti on oluline see, et milline on see keskkond, mida see linn pakub. No, või siis, eks ole, perearstide puhul ka rohkem siis, eks ole, maapiirkonnad. Ja selles osas on nagu väga hea meel, et meil enamikud linnad on tegelikult teinud investeeringuid nagu inimeste nii sama heaolus, et täpselt kui me vaatame siit seda sama Viljandit, kui me vaatame ka Jõhvit, kui me vaatame Rakveret, et need on toredad kohad, kus elada ja kus laste huvitegevust toetatakse isegi rohkem, kui seda tehakse Tallinnas või Tartus. Ja siis nüüd veel kolmas aspekt, mida me sotsiaalministeeriumi poolt kindlasti paneme arutelule, kui me räägime Eestis residentuurikorraldusest tulevikus. Et, ja ma võin eksida, aga minu arusaam ühest ettekandest Soome residentuurikorraldusest, aga rõhutan, olen näinud üht ettekannet ainult ja ma ei pruukinud sellest siis õieti aru saada, nii et ma jätan siia reservatsiooni, oli see, et Soomes residentuuris on kohustuslik käia erineva etappi raviasutustes läbi, sama siis selle eriala residentuuri raames. Ja ma näen, et meie probleem on see, et meie residentuur on liiga tüki ja PERHi keskne enamikel erialadel. Ja et kuna meil on residentuuri rahastamine muutumas, et siis on hea võimalus ka rääkida pikemas perspektiivis, et kas ja kuidas me residentuuriga saame samuti toetada mitmekesisemat ja terviklikumat erialalist õpet, mis aitaks ka ühtlasi siis tegelikult kaasa sellele, et on suurem tõenäosus, et arst ei vali oma elukohaks ainult Tartut Tallinnat ja tööandjaks tükki või PERHi. Kui tohib, kommenteerin ka, et selle väikehaigla võlude koha pealt, et see, mida sa Maris siin lõpupoole rääkisid, et residente tuleb viia keskustest välja, on väga õige mõte. Sageli põrkab see ka meditsiiniteaduste valdkonnas selle taha, et kas on pädevaid juhendajad ja peaks üldse arutlema, et milline ja kes siis see pädev juhendaja on. Ja väljakutseks saab olla väga selgelt see, et saab harjutada käima residenti koos oma juhendajaga ka vastuvõtte tegemas, saab kasutada kaasaegseid infotehnoloogilisi vahendeid, et mina isiklikult olen veendunud, et see juhendaja ei pea alati seal 100% koha peal olema ja residentid võiksid saada rohkem ära kasutatud nii öelda väike haiglates, et seal on väga selge reserv.
sealt tekivad harjumused ja kuidas üldse väikehaiglates elu saab võimalik olla niimoodi, et kas inimene peab seal koha peal elama või võib ta käia seal mingi aja tagant, et Eesti on nii väikene. Ja sõita, ma olen aastaid sõitnud Tartu Haapsalu liini, kes on seda teed sõitnud, teab, et see on üks kõige selliseid nõmedamaid otsi sõita, võtab cirka 3 tundi aega, aga kui sa teed seda 2 korda näiteks nädalas, siis ma arvan, rääkides paljude kolleegidega Tallinnast, kes sõidavad Viimsist Mustamäe haiglasse tööle, nad kulutasid autos rohkem aega kui mina Tartust Haapsalu käies. Et see on mõtteviisi küsimus, kas suudad selle endale nagu selgeks mõelda, et neid võlusid on. Väikelinnas elades sa saad kindlasti kiiremini tööle, kiiremini tagasi, sul jääb aega ise endale perele rohkem ja residentid tuleb väikehaiglatesse viia. Suurepärane, jõudsimegi selle motiveerimise teemani. Tahtsid veel midagi kommenteerida? Ma tahtsin öelda, et siin läks jutt juba residentuuri peale. Mul oleks niisugune väike palve, et vaataks esmalt ära, kus 6. kursuse praktikabaasid asuvad. Ja. Kus need tudengid on? Ma mäletan seda, et kui me kunagi sellest rääkisime, siis oli minu arust prodekan Karki Tõnis. Ja see mõte tema peas oli tollel ajal vähemalt välja käiduna mingil ka arstide kogunemisel, et 6. kursusena peaski olema nagu väike haiglates. Täna nad on, ma arvan, järjekorras tükis ja perhis. No täna liigub see asi kõik tsentraliseerumise suunas, et midagi teha ei ole. Tallinna tuled on tõesti ahvatlevad ja mitte ainult 6. kursuse tudengitele, vaid ka paljudele residentidele, kellega ma rääkinud olen, et miks mitte kõike seda seal teha. Aga me peame ikkagi vist jõudma jälle, et kui nüüd Terviseameti poolt vaadata, et kui me tahame nüüd residentid tõepoolest seal väikeaiglates vaataksid, et siis me peame vist jälle ikkagi seadusi muutma, sest ega eriarsti vastuvõttu nad vist ju iseseisvalt ilma juhendajata seal teha ei tohiks või kuidas Terviseameti suhtumine on sellesse? No, ilmselgelt ei otsusta seda Terviseamet, eks ole, et see on nii-öelda tervishoiupoliitiline küsimus ja tegelikult nii nagu ka eelnevatel päevadel nagu mitu korda öeldud, palju sõltub see ju tegelikult sellest, millised inimesed väljuvad ülikoolist, milliste teadmiste oskustega ja kas ja kuidas erialaseltsid ja ülikool omavahel koostöös tegelikult suudavad kõigepealt ise endale saada kindlustunde, et see noor inimene on valmis ja võimeline tegema iseseisvaid otsuseid varem või mingid muud lahendused, et selles mõttes kindlasti seda ei saa otsustada kuskil riigi tasandil, vaid seal võib olema väga selgelt nagu nii väljaõppe andja kui eriala seltsid need, kes ühes koos vaatavad otsa sellele, mis oleks mõistlik pikas perspektiivis ja ka miks, jälle see küsimus miks. Ehk nii nagu seal eile esimeses sessioonis Ingeri Luit Tamme ütles, et praktika tuleb ees ja seadused tulevad järgi, et meil ka niimoodi. Urmas, kas haiglate liidu poolt vaadates olete ka pead kokku pannud ja mõelnud, et kuidas neid inimesi liigutada sinna, kuhu neid vaja on ja seda nii-öelda regionaalpoliitikat tehes, kas on ka pähe tulnud selline asja, et meil on ju regionaalminister olemas, et kuidagi kaasata nii-öelda laiemalt seda riiki? Tegelikult ma seda viimast mõeldet on nagu raske sisse tuua, tuleb 2 sõna, mis me siin läbi käisid, 2 mõtet, et ei ta vist laulab küll juba, jah. Et see, mis Maris ütles, et minu mõelest on ainukene võtta ja kui me tahame, et Eesti on ikkagi oma põhiolemuselt suhteliselt liberaalse korraldusega riik ja ma loodan, et see tulevikus ka, et meil on politseiriik, et ma käsen sulle, et sa mine sinna lähitulevikus veel ei teki, et kui see tekib, see on asja väga lihtne, siis me saame kvoodid ja asi läheb ise enesest, et kui me eeldame seda, et inimese vaba tahe sealhulgas ka õppida, ja töötada seal, kus ta tahab, nende inimestega, kellega ta tahab, on tulevikus ka samasugune, siis on ainuke variant, mida Maris ütles, et korraldada kuidagi seda õppetööd selliselt, et inimestele teha valikud laiemaks. Et see 6. kursuse aktsioon, mis Tõnis ütles, et tegelikult on suurepärane aktsioon, aga sa ütled, et teie juures ta täna enam ei tööta, aga me peaksime tahtma, et ta töötab. Ja seal tuleb natuke ikkagi saada sellest liberaalsuse komponentist üle, et seal peab olema seisukohad, nagu lapsele, kui esimesse klassi läheb, siis sa ei arutada temaga seda, et mida ta täpselt tahab, et sa annad talle niisuguse
mõistvaid soovitusi, mis on üldiselt järgimiseks mõeldud. Et kui asi edasi läheb, et siis loomulikult need valikud muutuvad rohkem kahepoolseks, aga me peame kuidagi saama selle õppe ja siis ütleme, nimetame ikka residentuuri ka selle ülikooli järgse õppe kuidagi niimoodi paika, et inimesed käiksid Eestis ringi, näeksid Eesti riiki ja sellest ei tule halba mitte midagi. Et kui sa pärast ka oled näiteks Võrus töötanud ja lähed tagasi Tartusse, et ei juhtu midagi halba, et seda peab kuidagi motiveerima, eriti veel kui me paneme siia taha selle Ida-Viru meetme, sest Ida-Virumaal ikkagi saavutad olukord, et sinna läheb Eesti tohter tööle, ei ole mitte rahalise motivatsiooni küsimus, vaid see on kultuurilise motivatsiooni küsimus ja see võtab aastaid, et mitte veel aastakümneid, et sellega peab nagu eraldi tegutsema. Et minu meelest on see ainukene variant, kuidas saavutada ja noh, ma olen Priiduga selles mõttes natuke oponeeruks, et ma olen ka ju arst olnud ja minu ajal oli ju internatuur üks aasta. Kui mulle oleks keegi hakkanud selgitama, et ma pean tega 4 aastat käima, et on 3 aastat pärast ühte, siis ma seda hullarisse saatnud. Et mul küll sellist kirgi ei ole, mida sa praegu väljendasid õppejõudude poole pealt, et 4 aastat peaks keegi olema mul selja taga ja nõu anna. Tegelikult omal ajal me rootslastega suhtlesime ja ütlesime, et oigu kole lugu, et näed, teil on need 4 aastat residentuur ja meil on ainult 1 aasta internatuur. Selle peale kolleegid ütlesid, et mida täbenete, et teie saate nooreks arstiks praktiseerides töökohal. Ehk tegelikult meil on nagu ära unustatud see, et residentuur, ma olen nõus, et see esimene aasta, muideks väljapoole Tartu Tallinnasse lastakse ainult esimese aasta residentist, et pärast enam ega ei tohi minna, mis peaks risti vastupidi olema. Et peale seda esimest aastat ikkagi residentuur oma olemuselt ei ole mitte juhendaja ees käimine ja siis selle abituse õppimine tegelikult kaudselt, võibolla mõni murrab sellest ka läbi. Vaid tegelikult on praktiseerimine noore arstina praktiseerimise hulka käib ka kohusetunne. Ehk siis see, et sul on mingi konkreetne vastutus konkreetse kollektiives, konkreetselt inimeste ees, et kuidagi seda peab saavutama. Ma olen väga nõus sellega, et see on palju selliseid sükleid residentuuris, mida ei saa mujal teha kui Tartu Ülikooli kliinikumis näiteks või Põhjast regionaalhaiglas ka Tallinna või Ida-Tallinna keskhaiglas. Et need saab paika panna, kui ma olemus, et resident võiks töötada selle tagumise perioodi niimoodi, et ta on just kui noor kolleeg, kas või Pärnu haiglas siis näiteks, aga tema koolitusperiood on aasta jooksul pikem, ehk siis ta käib rohkem tsüklites kui kolleegid ja selline mudel võiks täiesti üle Eesti töötada, aga see natuke neetab tõesti seda, mida Maris ütles, et me peaks suutma inimese sundida ja see on põrgulikult keeruline. Aga ainuke variant, kuidas siis edasi minna. Aga miks me neid 6. kursuse tudengeid ei saa siis mööda Eestit laiali, et meil on siin arstiüliõpilaste selts ka vabatahtlikena abis, et ma mõtlesingi, et äkki mõni neist tahab kommenteerida seda. Eks ma pärast kommenteerin ise ka korra, aga... Ladies first. Ja. Tere, 6. kursuse vanem. Et tudengid lähevad küll väikestesse kohtadesse praktikale ja päris hea meelega, et kui ma arvan, Tartu-Tallinna pead üks 10-15 kohta praktikakohta vähemaks võtta, siis saaksid kõik need väiksemad kohad juba tegelikult täis. Ja ega seal Tartus-Tallinnas ei ole üldse nii hea olla, sest residente on päris palju jalus. Mina olin ka Viljandis, minust oli väga palju kasu seal, mulle tundus ja mul oli nagu seal tegevust. Aga selle asja juures on ka üks väike aga, et kas on mõeldud ka selle peale, et kus tudengid saavad selle nagu rahalise vahendi sinna minekuks. Selles mõttes, et meil ei maksta veel palka praktika eest. Ja siis võib nagu see minek olla takistuseks, et seal nagu elamine, olemine ja see finantskulu, et nagu kas, ma ei tea, kas ministeeriumi poolt oleks valmidus selleks, et mingi minimaalne toetus on, mida saab korda aastas nagu taodelda, aga selle eest nagu tervet 9 kuud seal ära teha nagu ei saa. Abiarstidega on üks väga oluline mõõde, sellepärast, et me räägime siin peatselt valmivast patsiendikindlustuse seadusest ja abiarstid paraku ravivad ka inimesi ja panevad oma käe külge. Ja sealt kindlust, kui see käe külge panek mõnel juhuslikult hästi ei lõpe, et siis tuleb appi tulevane kindlustusselts. Aga selle kindlustusseltsi üks eeldus on see, et see inimene töötab arstina, et ehk ta saab selle töö eest palka. Ma ütlen selle ka ära, et abiarste ja praktikant ei tohi segi ajada, et see on erinev asi, abiarst on tööl, praktikant on praktikal. Jätame selle eraldi, et ma küsingi praegu siis selle praktika mõttes, et me väga toetame seda, et me teeksime, et rohkem tudengeid läheks väikestesse kohtadesse. Aga et kui sellega kaasneb sõike finantsküsimus, et kas näiteks on sellele üldse mõeldud, et kuidas seda toetada saab? Mina julgen öelda, et enamik Eesti haiglate eelarvet vaadates ühe-kahe 6. kursuse üliõpilase praktikakoha finantseerimine
on küsimus, mille haigla nõukogu on valmis otsustama juba tänase haigla eelarve raames positiivselt. Et, sest see on nagu selle haigla enda jätkusuutlikkuse koha pealt niivõrd oluline ja see ei ole tegelikult suur kulu. Mõni üksik väike pisike haigla, nagu on seda Jõgeva tänase rahastusmudeli juures, on võib-olla keeruline, samas Jõgeva haigla ülalpidamisega on lihtsalt teised probleemid, aga selle juurde me võiksime ka mingil hetkel tulla, ehk et väike haiglate siis infrastruktuur ja kui palju me kulutame nende koridoripindade ülalpidamiseks ja hooldamiseks, et kas see on mõistlik, aga, see, aga selle juurde me, ma arvan, et võiks selle aja juures tulla. Aga jah, et ma arvan, et see ei saa, et motiveeritud haigla, kes tahab endale üliõpilasi praktikale võtta, et raha taha see ei jää ka haigla tänase eelarve juures. Ma jagaksin ka korra mõtet, et üks on kuuenda kursuse tudengile raha maksmine selle eest. Teine on, kas väike haigla suudab pakkuda talle majutusvõimaluse. Ma arvan, et 90% väike haiglatest meeleldi pakuvad noortele inimestele majutusvõimaluse ja kui Tartus tuleb süüa oma rahakoti peal, siis väike linnas söömine võib osutuda odavamaks ka. Nii, meil oli siit esireast oli üks küsimus vahepeal. Väga, väga vabandan. Minu nimi on Katrin Põld, ma töötan Viljandi haiglas. Mul on kaks kommentaari ja üks küsimus. Et üks kommentaar puudutab tegelikult seda sama nii-öelda mitte ainult tudengi, vaid ka residendi tegelikult transporti ja majutuse küsimust, et noh, ka residentidele ju tegelikult ei ole tagatud praktikabaasides noh, nii-öelda majutust. Juba see tegelikult piirab ära suuresti noh, erialatsüklite läbimise noh, valikud. Ja teiseks ma, teine kommentaar on see, et ma olen täiesti nõus doktor Sule väitega, et inimene õpibki tegelikult praktilise töö käigus ja see nii-öelda juhendamise küsimus, noh, see ei ole mingi teema tegelikult väljaspool regionaalhaiglaid, et vastu pidi, noh, inimene õpibki nii-öelda oma, noh, oma vastutus ja oma noh, kogemus on ju see tegelikult, mis motiveerib noort arsti. Ja kolmas on tegelikult küsimus, et oli või on vist praegu ka selline asi nagu eriarsti lähtetoetus. Mis sellest on saanud? Kas see on teie arvates end õigustanud? Kas see on läbi kukkunud? Kas see toimib? Kes sooviks sellele? Mina olen vist kõige kohasem vastama, et jah, eriarsti lähtetoetus on jätkuvalt olemas, toimib selle siis saamise kriteeriume tehti samuti paindlikumaks just asja, et see ei oleks seotud ainult siis teatud aastatega peale eriala omandamist, vaid ka edaspidi. Nii et see on täiesti toimiv, noorarstid on teinud ettepaneku, et see peaks olema oluliselt suurem, mitte 15 000 eurot, vaid kuni 50 000 eurot. Ma olin just nädala alguses ühel koosolekul, kus olid erinevad Euroopa siis väikeriigid, mõned ministritasemel esindatud, et selles mõttes oligi tore olla niimoodi kordki kuskil suur, sest teised olid veel väiksemad kui Eesti. Ja Sloveenia ja Läti on siis, olid seal üritusel meist suuremad ja Läti raporteeris, et nemad võtavad nüüd lähtetoetuse kasutusele, et mille siis piiriks on 11 000, eks ole, meil on 15 000 juba mitte motiveeriv, et või mitte liikselt just, et motiveeriv, aga lähtetoetus on olemas ja toimib ja vaadake tingimused üle ja asuke taotlema. Ma küsin vahepeal, et kas see on endiselt piiratud nende erialadega, nagu see oli, siis kui see kehtestat? Jah, siis vasta sina. Et jah, sa küsid nähtavasti seda, et kas see puudutab ainult kohustuslik erialaspetsialiste. Jah, puudutab, et Aiglati Liidu poolt me tegelikult oleme ettepaneku teinud, aga ministeeriumi poolt oleme saanud seal korduvad vastus, et tegelikult selle määruse ülevaatamine on suurem teema. Ehk teisis on noh, rahvale arusaadavaks, et kui mina näiteks olen Ida-Viruma tööle minev noor silmaarst, siis Ida-Viruma on keskhaigla, temal kohustus eriala ei ole, silmaaigused ja mina lähtetoetust ei saa. Siis noh, tegelikult kõlab natukene nagu ebaloogilisena, aga selline noh, vastuolu praegu seal määruses on. Aga tegeleme. Aga
Palun, Agnes. Agnes Saart, Lõuna-Eesti Haigla ravijuht. Ja ma võib-olla räägiks ka siis sellest, et miks see noor inimene peaks tulema väiksemasse haiglasse või maakonda. Et meie haiglas on see hea kogemus, et kuuenda kursuse praktika kohad pigem on olnud järjekord varasematel aastatel ja juba 10 aasta jooksul vähemalt on olnud need kohad kõik täidetud. Haigla on pakkunud ka aastaid majutust nii residentidele kui praktikantidele. Ja siiani oleme me tasunud ja motiveerinud ja noored on tulnud hea meelega, et põhiline tasu on olnud huvitav, raske ja kogemuste rikas tegevus. Aga viimastel aastatel tõesti pean ütlema, et ei ole need kohad enam täis olnud ja just sellepärast, et noored küsivad, et millestki on vaja elada ka sellel ajal. Ja siin kohal ma ei ole hästi nõus Marisega, et haiglatel on see võimalus oma eelarves olemas, sest ka täna meil on personalile kulub 70% kogu meie eelarvest ja selle ülejäänud 30%-ga me peame kõike muud tegema, ravima ja maja kütma ja nii edasi. Et need võimalused siiski väikehaiglas mitu kohta nagu palka maksta täna seda võimalust ei ole. Ma olen kõigile noortele vastanud, et me hea meelega teeks, kui meil vähegi oleks haigla eelarves seda võimalust. Ma tahaks väga noortele pakkuda võimalust töötama maakonna haiglas ja neid kogemusi omandada, aga see on väga tõsine probleem siiski ja järjest kasvab. Ma usun, et see vajab kindlasti võib-olla ka riigipoolset tuge. Koduomanikel on alati soovitus, et kui langetad toatemperatuuri 1 kraad allapoole, siis hoiad kokku 6% küttekuludest, et võib-olla mõtleksite selle peale, aga kas riik saab ikkagi aidata kuidagi? Soovit, äkki ma mustlase obust räägin ka sulle. Et võt, riigi aitamisega selle koha pealt on nii, et kuuendas kursus on selgelt hariduskulu ja sotsiaalministeerium ei maksa mitte ühelgi erialal toetust nii-öelda ülikooli hariduse omandamise ajal. Ühesõnaga, meil on ikkagi nagu probleem vist sellises ministeeriumite vahelises koostöös, et kui ma enne üritasin siia sujuvalt pookida regionaalministrit sellesse vestlusesse, siis praegu peame vist haridusministeeriumi punti võtma. Noh, ta siiski ei ole, vaid eks ole, et kui on, et jahat, et ühelt poolt, eks ole, et jahat, et kui haigla eelarves 70% on, eks ole, personalikulu, noh, mida ta näitab, on arsteliidu tugevust viimase 10 aasta jooksul palgaläbirääkimistel, et eks ole, et see on ju seda proportsiooni siis niimoodi kasvatanud, aga ja näitab ta kindlasti ka seda, et milline meil, et meil üldiselt on ruumi tervishoiu rahastamist suurendada ilma kartmata seda, et meie süsteem ebaefektiivseks muutuks, aga jätkuvalt ikkagi ütlen, et mingisugusel moel siis praktikandi rahaline toetamine haigla eelarve seest on kõige kiirem võimalus praktikante motiveerida juba käesoleval aastal, juba järgmisel aastal ja jällegi, et kõik ei pea seda ega saagi seda samamoodi teha, aga neil, kellel see võimalus on, siis on see üleskutse seda kasutada. Okei, aga kui me nüüd ikkagi räägime nendest eriarstidest, et ega siis ma usun, et väiksemad haiglad ei ole kõik loobunud, siis nüüd, et neile tulebki sinna võib-olla mõni päris neuroloog või päris kardioloog tööle, et nad sätivadki oma äriplaani ainult residentide ja üliõpilaste peale. Et noh, ma tean, et mõned suuremad haiglad on teinud arstidega selliseid töölepinguid eriarstidega, et kus on siis osa koormust on näiteks nii-öelda võrgustunud haiglates, et Priit, äkki sa oskad seda kommenteerida ja kas see võiks olla tulevik ja noh, ma võin öelda nii-öelda, enne kui sa väga hoogu lähed, et ega kõik arstid sellest just alati liiga hästi ei arva, et... Jaa. Kõik on aru saada, lihtsalt küsimus on selles, et mis on täna lihtsam, kas võtta üks noor arst pärast residentuuri lõpetamist tööle näiteks Tartu Ülikooli kliinikumi ja arutada temaga eelnevalt läbi, et kas on võimalik see,
et samal ajal, kui ta saab töötada kliinikumis, teeks ta ambulatoorset vastuvõttu või valvetööd ka tütarhaiglates. Seda me ei ole ei täna ega ka ei plaani edaspidi teha kuidagi moodi sunduslikuks. Küll me kõikide inimestega, keda me tööle võtame, räägime sellest, me arutame neid võimalusi ja püüame motiveerida nii rahaliselt kui muud moodi, et see huvi tekiks. Et mulle tundub, et see on märkimisväärselt lihtsam meede, kui üks noor inimene peab saba ja sarvedega kolima väikesesse linna, mis on ka täitsa võimalik, mida tuleb soodustada, aga olgem realistid, proovime leida neid võimalusi selliselt, et me jagame seda vastutust ja jällegi, et Tartust Põlvasse ei ole ülemäära palju maad ja isegi Tartust Valka ei ole ülemäära palju maad, et see on täiesti sõidetav ja tehtav, et selline nii-öelda kontserni sees või siis partnerhaiglate vahel jagatud vastutus on minu hinnangul asi, mille nimel tasuks töötada. Ja seda enam, et küllaltki palju räägitakse täna ka arstidele läbipõlemisest ja kui me vaatame, et sageli, kes seda juttu räägivad, siis no, mõningatel juhtudel on tööl näiteks kliinikumis 0,1-0,2 koormusega, aga sellele tuleb juurde teine töökoht, kolmas töökoht, aga meil ei ole õigus selle kohta isegi arvamust avaldada. Kokku tuleb võibolla 2,0, võibolla isegi veel rohkem, et taoliselt, kui me noori inimesi mõistlikult seome koormusega 1,0, siis see tegelikult oleks väga tervislik. No seda teemat ei hakka siin üldse arutama, et mis on arstide koormuseks, et see ei lõppe iialgi, aga palun. Ja sealt ka siis järgmine küsimus, jah? Tere, mina olen Julian, ma olen 4. aasta sisaõigust resident, minu vanemate kodu on Hiiumaal, süda on ka seal. Selles mõttes, et mandril olen juba palju aastaid, aga siin nagu seda päris kodu minu arust ei ole tekkinud. Ja see tõttu mul on mitmest aspektist siin kommentaare. Esiteks kõik need Hiiumaa inimesed, kes ikkagi on mere taga. Et nende jaoks oleks väga hirmus, kui meil kaoks ära see haigla seal. Ja muidugi on see küsimus, et missuguse taseme ravi ja mitut voodi kohta sinna vaja on, aga ilmselt mingisugused kohad ikka kindlasti peavad seal olema, sest see on see mere tagune asi. Ma tahaks residentide poolt öelda niimoodi, et residentil ikkagi, ma olen nõus tõesti, et resident ei pea olema nii-öelda copycat, ehk siis oma juhendaja, kopeerija või sekretär, et aastate lisandusega lisandub ka iseseisvust ja tegelikult miks mitte, Hiiumal käivad näiteks siseeriala puhul käivad ju perhiarstid ravinädalaid tegemas. Mina võiksin ka minna vabalt kaasa temaga ja siis koos seda koormust seal jagada. Et ise asi muidugi see, kas ma peale lõpetamist julgeks minna Hiiumaale sisearstiks, ma lihtsalt kardaks, et see tegelikult ikkagi see niivõrd lahendab minu kompetentsi ja seda ilmselt täpselt see sama süsteem, kus eri arstid töötavad suures haiglas ja käivad siis kuskil vastuvõtte tegemise täpselt seda komplekti nagu pakkudagi neile tööle võtmisel, sest et vahemad, olgem ausad, okei, kui ma elasin vanasti Hiiumaal, siis Hiiumaalt mandrile tulek võtab 4 tundi Tallinnasse, 4-5 tundi, kui sa mööda maad tuled. Ja siis, kui ma mandrile, siis elama asusin õppima ja siis oli nii imelik, et ühe päevaga sai Pärnus ära käidud ja seal nagu palju asju tehtud ka. See on tegelikult ju, vahemad on meil 1,5 tundi, 2 tundi. Hiiumaale lennuk lendab 1,5 tundi, noh, 1,5 tundi enne peab lennujaamas ka olema. Saaremaale samamoodi tegelikult. Et kõik need asjad on täpselt niimoodi lahendatavad ja võtab juba vähemaks seda hirmu, et kui ma lähen väiksesse kohta elama, mis minu siis saab, sest noh, kui ma lähen Hiiumaale, siis see pekade valik on küll nagu väike, no olge mausel. Aitäh, sa avasid väga, väga olulise teema, mida ma tahtsin ka selles mõttes lõpuks sinna jõuda, et selge see, et see kompetents eri arstil väike haiglas võib jääda piiratuks ja kuidas seda olukorda lahendada, mis see Eesti mudel võiks olla, et kas me peaksime tegema mingi oma süsteemi välja mõtlema või kui me siin saalis ringi käisime, siis siin oli päris mitu firmat tulnud oma tegevust tutvustama ja nende ülesanne on vahendada Eesti arste Soome. Ja Soomes need firmad tegutsevadki põhimõtteliselt selle eesmärgiga, et kui kuskil
polaarjoone taga mõnes asutuses on mõni valvering katmata, et neil on siis list inimesi, eks ju, kellele poole nad saavad pöörduda ja nii saabki siis, saabki see töö tehtud. Et seal on antud see asi nagu, noh, võib öelda erafirmade kätte, et riigi raha eest loomulikult ja see töö läheb kindlasti kordades kallimaks, et mis see selle nii-öelda mõtte arendus Eestis võiks maksta või tasub seda üldse edasi mõelda? Ma võiks kahe sõnaga öelda, et õudselt pani kõrvad liikuma residendi jutt. Et tegelikult väga meeldima kuuda, et keegi mõtleb üldse Hiiumaa peale, sest me äsja eelmisel suvel ühe arsti pensioneerumisega seoses otsisime tükk aega Hiiumaa haigla logodega arsti. Seal ei olnud ühtegi reaktsiooni. Me võtsime oma suure emahaigla personali osakonna appi. Me tegime PERHi sisearstide otsingu töötamisega osaliselt Hiiumaal. Sinna isegi küsimust ei tulnud, et noh, kuidas see võiks välja näha. Aga siit ma lähekski selle sama jutuga edasi, et mis moodi see võiks välja näha, et ei maksa seda karta. Et tegelikult see mudel peakski nii olema, et need inimesed, need arstid natuke tsirkuleerivad. Kus ta siis kindlasti see noor arst saab natuke verist möllu ja natuke tasakaalustada üks rahuliku elu. Ja lõpuks ta peaks ka nii olema, et see arst, kes otsustab Hiiumaale elama kolida või Haapsallu, siis tema peaks samamoodi teatud perioodi käima suures haiglas. Et inimesed ükskord teaksid, kui nad toru võtavad, kellega nad räägivad. Aga täna väike haiglad, me oleme selles punnis, et mul ei ole võimalik oma suhteliselt kõrgealist personalist suunata vägisi sinna Tallinna haiglasse. Mul on niigi endal neid arste vähe ja siis jäävad kuskilt augud sisse. Et kui me kunagi suudaksime selle massi ajada üle sellise kriitilise piiri, et inimesed saaksidki vabalt liikuda. Ja ma arvan, et aja kulgedes Eesti läheb selles mõttes aina väiksemaks, nagu Priit ütleb, et see 3 tundi poolt midagi, siis noh, tõesti Läänemaalt sõita Pärnusse itku PERHi, see on oluliselt lihtsam ja lühem tee, kui tulla kuskit Viimsist PERHi. Nii, Maris, sa tahtsid ennem vist... Ei vist nii väga ei tahtnud, aga et ma tegelikult jätkaksin siit natukene rõhutades seda nagu mobiilsust või paindlikust, et me ju erinevatel eluetappidel vajamegi tegelikult või saame olla erinevas keskkonnas, et väikelastega elu võib olla ühes kohas ja siis, kui lapsed hakkavad kooli minema, siis on valikud täpselt samuti nagu need kolleegid, kes eks ole kuskil välismaal töötavad ja naasevad Eestisse sellepärast, et soovivad, et lapsed tuleksid Eestis, läheksid Eestis kooli. Teades, et kui lapsed on juba siis Soomes Rootsis kooli läinud, eks ole, et siis ollakse kuni lastekooli lõpuni ja tõenäoliselt lapsed lähevad siis ülikooli juba ka seal seda radapidi. Et täpselt samamoodi meie erinevates haiglates, et teeme nüüd siin sessiooni nüüd Hiiumaa keskseks, et minu emapoolne suguvõsa on kõik Hiiumaalt, enda suvekodu on ka Hiiumaal ja elan sellises külas, kus pooled on siis põlisiidlased ja pooled on sellised, kes on Tallinnast viimase 10 aasta jooksul Hiiumaale kolinud elama. Kahjuks ei ole nende seas ühtegi arsti. Nii et palun, ole saa see arst, kes tagasi tuleb. Aga sa kindlasti kommenteeri, aga ütle mulle seda ka ennem, et millised erialad peaksid kindlasti neis väike haiglates alles olema? Tegelikult ma olen siin ikka, et õudselt sükkene mõnus võrdlus tuli. Et kui ma kuulsin seda, et ise Tartus, aga süda Hiiumaale, siis tuli nagu see lendava hollandlase kapten Jones kohe silmadel, et see kõlab väga kihtilt, aga võib-olla enne seda, kui ma erialal, et ma ikka tahaks nagu see kahepoolsust õppeprotsessis rõhutada. Ja kuidas sa ikka seda teed paremini kui ise enda pealt, et kui sa oli, et noh, vahepeal nagu, et seda õudselt on seda tuge vaja, et keegi on nõustaja, noh, et ja see, et õudselt erialast arengut, et mina isiklikult
peale siis internatuuri lõpetamist töötades noore anestesioloogina Tartu tollel kliinilisel haiglal Maarjamaal, käisin ka näituseks Spitakis peale maapäramine töötamas perearstina pooleteist kuu kaupa. Minu juhendajaks seal oli üks punase kaustaga raamat, see Spravotsnik Praktitseskava Vratša. Ja ma julgen kinnitada, et ei mina arstina ega anestesioloogina ei läinud sellest lolleimaks. Et võib-olla isegi arvata, et vastupidi, et noh, tegelikult see õppeprotsessis see selline tahe, mis natuke läheb karbist välja, võib-olla see õppeprotsess on liiga palju ära karbistatud, et see võiks kuidagi olla realiseeritav, ja, aga kui nüüd mõelda seda, et kuidas seda praktiliselt on võimalik teha, siis tegelikult Maris tõi hästi välja, et meil on noh, noort inimest võib liigitada kahte liiki, üks on noor inimene on see, kes on pereinimene, ja teine noor inimene on see, kes veel ei ole pereinimene, see veel, kes ei ole pereinimene, see on suhteliselt siukene, noh, avatud väljakutsetele ja tema saab hästi liikuda, kui sa oled noor pereinimene, siis see on, on noh, tunduvalt piiratum see võimalus. Ja kui mõelda seda, et mis siis need lahendused võivad olla, et no tegelikult ega noori inimeste paremini liikuma ei saa, saad ikka liikuma neid, kes ei ole veel pereinimesed, kui sa tahad, et nad ringi käiksid, et sa ei saa eeldada, et pere sõidab ühest Eesti nurgast teise üheks kuuks ja teiseks kuuks, et see ei ole mõeldav. Aga et ega see tsüklis ongi ainukene, et katsuda kuidagi saada see tsüklite kaupa ja kui sa küsid, et mis need erialad võiksid olla, siis noh, võib-olla neid siin hakata niimoodi välja pilduma, ei ole õige, et mida mina tahtsin öelda seda, et eelkõige tegelikult, kui Priit ütles, et mida siis nagu ülikooli kliinikum saaks nagu teha on, ja tippjuhtkonna poolt on hoiak ja hoiak selles suhtes, et minu isiklik arvamus on küll selline, et ma saan sinust aru, et sa kirjeldad seda, et sinu juhid eelkõige, siis ka siis need spetsialist töötajad, et sul on oluline saada aru, mis koormusega nad töötavad, aga et kui sa selle nüüd noh, kuidagi kõrvale jätad, et ma julgen väita, et keegi meist ei tööta 1,0-iga, isegi mina mitte, et siis tegelikult ta tähendab seda, et see kliinikumi hoiak praktilisel moel, kliinikumi juhtkonna juhatuse hoiak on ääretult tähtis, sest Eesti teistes haiglates väljaarvatus Tallinna mõned valitud haiglad ei ole võimalik see erialase arenduid teha ilma sellet, et teie poolne tugev tugi on. No ma toon näiteks, et keemia ravi ei oleks enda meil ega siis Ida-Virus võimalik teha, et siis meie poolt Sperhi ja teie toeg Ida-Virus. Angiograafia projekt ilma akadeemik ehata ei oleks Eesti riigis mujal eksisteerinud, kui ta on nagu Tallinnas ja Tartus kahes haiglas, et tegelikult need projektid ja need hoiakud on õudselt olulised ja kui sul toimub midagi sellist, siis sellega kaasas käib igal juhul natukene ka seda noh, ütleme, teissuguseks õppebaasiks olekut ja see toetab ka seda, et võib-olla noorel arstil on ka nagu noh, huvitavaid väljakutseid. Noh, et selle näiteks angiograafia projektiga Pärnu haigla puhul realiseerus see projekt ka sellena, et meil asus tööle esimene kardioloogia resident, kes ei ole siis taasiseseisunud Eestis, tööle läinud Tallinnasse, Tartusse või siis väljakpool näiteks Soome. Et no sellel hoiakul on õudselt suur tähtsus teiste haiglate jaoks ja kui üksed väiksed asjad toimuvad väljaspool seda siis akadeemilist, ütleme siis residentuuri või siis üliõpilaste praktiseerimise korraldust, et siis tegelikult see annab võimendava efekti ka noorte inimeste jaoks, mitte võib-olla otseselt tuntav, aga läbi erialade arengu. Ma kommenteerin pisut, et sa teid väga hea ja õige eriala välja või valdkonna, ütleme siis angiograafia, et angiograafia minu mõelest peaks olema täpselt üks selline valdkond, kus väga palju ületööd ei peaks lubama, sest et no, nuta või naara, dosimeetrit ei tohi maha unustada. Nii ta on, jah. Palun, oot seal doktor Laasik. Tere päevast minu poolt ka, meil on Peeter Laasik Elvahaiglast. Et üks kommentaar ja siis kaks küsimust, et kommentaariks ütleks nii, et minu arvates me räägime küll sellest 15 000 toetusest, aga noh, selge see, et ma ei mäleta praegu peast, et kui palju kasutatud on siis, ma ei tea, vist 3 või 4 aasta jooksul, siis on ikka väga vähe ja teiselt poolt vaadata ka, kuidas nii-öelda meil siin seda soomlased teevad, siis minu ütleks nii pidi, et kui võrrelda seal Soomes, seal Põhja-Soomes, siis seda arsti palka, ütleme siin Helsingi piirkonnas, siis see on ikkagi kordsetes vahe, mitte protsentidest. Ja minu tunnetus ütleb küll, et kui me sellele samamoodi kiiresti ei reageeri, siis lihtsalt öeldes maakonna haiglates meie head eakad arstid lähevad kiiresti pensionile. See oli nagu kommentaariks, et me peame mõtlema, et ainult noh, nii-öelda mõne protsendi tõusud, vaid siin peab ikkagi mingi sisuliselt suur summa muutuma, et oleks ahvatlev regiooni minna.
aga ma tahaks küsida Priidu käest, et see on väga hea, et noh, te Võru ja Valgas ja tegelete ja noh, püüate motiveerida ja et arsti sinna läheksid, aga noh, eks igagi on tõsi asi see, et see on teie oma teenitud rahaga, te peate sinna minevat arsti, noh, kas nüüd öelda üle maksma või juurde talle maksma, sest on selge see, et ka ikkagi, kui ta Tartust hakkab sõitma Võru poole või Valga poole, siis see hakkab nagu öeldakse tunnisi tasu jooksma. Ja loomulikult, eks mingisugusel määral on see võimalik teha siis nõuda sisemistest reservidest, aga loomulikult mitte lõpmatult. Ja siin olgi see, et kah, et kui me tahame ikkagi säilitada maakondades selliste vajaliku buketi erialasi, siis see, kas sa näed, et see sisemiste reservide alvelt on sinu arvates jätkusuutlik, et suudad tagada noorte minekut Võrru, Valka, kus see piir sul ette tuleb? See on hea teema. Lihtsalt küsimus on, et kas me vaatame kliinikumi eelarvet või me vaatame kontserni eelarvet. Täna kontserni haiglad ei osta nende inimeste teenuseid, nende arstide teenuseid 1,0 hinnaga. Ikkagi makstakse 1,6-1,8. Ma julgen arvata, et mõistlikult asju planeerides võiks olla võimalik neid teha noh, odavamalt tervishoiu korralduse mõttes. Et me täna pisut kulutame kontserni sees nagu palju raha, kui see nii-öelda süsteem on paigas, logistika on paigas, on seda võimalik teha. Teine sinu küsimuse pool, lähetustoetused või noh, nii, kui palju ja kuhu peaks investeerima. Me arutasime Ida-Viru keskhaigla juhiga siin möödunud nädal teemal ja me ei jõudnud üksmeelele, aga me jõudsime sellisel arvamusel, et kui üldse midagi töötaks, et siis see oleks 3 korda arsti miinimumi. Aga vabandust väga, noh, ega see ei ole niimoodi, et nipsutame sõrme ja vaatame Marise otsa või ministeeriumi poole, et antke see ja töötab. Keegi ei garanteeri, aga see on lihtsalt selline noh, kogemusest ja sellisest olukorrast noh, kujunenud arvamus. See ei pruugi töötada, aga see võib nii-öelda projekti põhiselt viia mõne noore arsti sinna. Siin residendid istuvad saalist, noh, mis on see number, mis kõnetaks näiteks, et 2-3 aastat olla koha peal, tuleb järgmine treit peale ja nii edasi. Soovide aeg on praegu, Nii, kes teeb parema pakkust? Ma ei lubanud, aga lihtsalt see on küsimus, mida peab arutlema, et kas see tänane pakett on ajale jalgu jäänud, sest mina olen kuulnud korduvalt, et see pakett on ajale jalgu jäänud, et see just kui ei täida nii palju oma ülesannet, kui ta võiks täita. Ma saan Marustab rääkida, aga ma rääkisin välja ühe asja, et äkki ma saali jaoks ikkagi natuke tooks nagu juhtimisteooriat ka siia lauale, et muidu me läheme väga käest ära. Et juhtimisteooria nimelt ütleb, et motivatsiooni raha eest ei osteta, raha koostetakse ära vastuhakku. Et noh, ma nagu, kui me läheme selle peale, et me hakkame nagu mõtlema mitu korda, kellele rohkem maksta, et näiteks Ida-Virusse viia eestlaste siis hordid elama, et siis see on kaunis ühe ülbane ettevõtmine, seda ei ole ka ükski selline anastav riik teinud, et nad on nagu leidnud teise motivatsioonipaketi, et ma soovitakse mitte keskenduda ainult selle rahale, sest et raha on igal juhul oluline, seda me mõõdame, aga et kui minna selle, et teed mitu korda rohkem ja saaksid efekti, see ei tööta, et sellise mudelid on mingil hetkel. No aga alustage siis, ma annan kohe sõna, alustage siis sellest, et kui ma tahan näiteks Hiiumaale nüüd valvama minna, et ma võib-olla tõesti läheks, et lennukiga sõita ja maru lahe oleks. Aga noh, et praegu mul elektroonsele haigusloole ligipääs Tartu Ülikooli kliiniku, mis on päris hea süsteem ja töötab, aga kui ma tahan mõnda teise haiglasse minna, siis seal on kõik teist moodi. Maru nõme on, et alustame sellest, et ühtlustame need süsteemid võib-olla ja ongi osa asja tehtud juba. Jaa, aga tead, miks on sul kliinikumis endal nii hea süsteem? Ma tean, ma olen ise see üks osaline, kes selle on välja töötanud. Vot, just täpselt. Ja perhiomad armastavad oma süsteemi. Ei armasta. Täpselt, oota, täpselt samadel põhjustel. Et ei, ma lihtsalt niimoodi üleüldiselt ütlen, et tegelikult, et see süsteemide ühtlustamine eeldab seda, et need, kelle süsteemi üle ei võeta, teevad selle muutuse läbi.
ja tsentraalselt arendatavad, et millesse ma väga sügavalt usun. Et, aga ma loodan, et me IT-sessiooni nüüd siis selle IT-teemat me ei jõua avada. Jätame selle IT-kõrval põike siis sellesse, arvutisüsteemid või tehnoloogilised süsteemid on head ainult siis, kui nad on päriselt väga tihedas koostöös kasutajaga üles ehitatud. See on täna see tervise infosüsteemi suur probleem, et seal oli vaja teha kiiresti, olid ajalised tähtajad jooksid, eks ole, rahade abikõlbulikus ja nii edasi, et oleks võetud rohkem aega, oleks olnud kasutajasõbralikkuse testid ja üldse testimisperioode rohkem, oleks ka see tänane tervise keskne infosüsteem parem. Mm-hmm. Et, ja seetõttu mina julgen öelda, et kui sa ütlesid, et alustame sellest, et ühtlustame süsteemid, et süsteemide ühtlustamisega peab tegelema, aga ei saa ootama jääda, millal need ära tehakse, sest sellisteks süsteemide ühtlustamiseks läheb kindlasti rohkem aega. Tegelikult tahtsin ma mikrofoni võtta oppiski sellepärast, et öelda sellest, et me räägime kogu aeg, et kuidas nagu nooremad arstid, kuidas residentid, äsja residentuuri lõpetanud eriarstid läheksid siis keskhaiglatesse või üldhaiglate siis sisehaiguste osakonda näiteks tööle, et samamoodi võiks mõelda, et kas ja mis motiveerib 50-aastast, 55-aastast, 57-aastast arsti töökohta vahetama. Et need motivatsioonid on teistsugused, elu see etapp on teistsugune, et nii, et vaatame natuke laiemalt. Et kliinikumist väike haiglas pärast 55-ndat. Ei, mitte provotseerivad, vaid lihtsalt nagu, noh, nii. Aga miks ka mitte, eks ole, jah? Aga kui kardiokirurgia professor on, ja ma siin ei ütle Eesti omis, on ühel hetkel jõudnud tõdemusele, et tegelikult olulisem on ennetada neid probleeme ja ennetada saab neid mitte haiglas, vaid tegeledes tervise edendusega, et on üks suuri rahvusvahelisi tervise eestkõnelejaid, siis praeguseks endine kardiokirurg, kes siis läks täiesti rahvatervise valdkonda. Nii et ma arvan, et ei ole üle mõistusega see, et keegi tahaks puussepa tänavalt väljuda ja tegeleda lihtsate inimeste lihtsamate probleemidega. Ja absoluutselt, sellised näiteid meil on ja mul meenub kohe näiteks küll Tallinna näitel PERHist Haapsallu läinud Kahra Tall, neurokirurg, kes teeb täna minu teada Tõnisega päris head koostööd ja ühe teise väikehaigla juures on ka kaasatud teadusprojekti, kus oles varem tal seda teadustöö võimalust või huvi nii palju PERHis ei olnudki. Et sellised näiteid reaalselt on olemas, et ma natukene see ongi, et heas pigem, mõttes provotseerin. Et pigem ongi, et nad sa, nagu et me mõtleme oma niimoodi eluetappidele, mida tahad teha erinevas eluetappis ja mida veel tahad ära teha oma tööalases elus. Reaalsus kipub muidugi see olema, et arstide keskmine vanus on meil päris kõrge ja seal Puuseppa tänavalt ei tungi nad küll välja, et jah, pigem kogunevad. Aga ma ühe sellise teema põike tahaksin küll võtta, et jällegi, et me ei peaks nagu kinnisvarasse liiga pikalt minema, aga see on midagi, mida me samuti tahame sotsiaalministeriumi poolt teha, kui vähekenegi lähiaastatel vastavat raha hakata saama, on, ja eriti kohane on sellest rääkida siin samas Viljandis, et meie haiglahooned on saanud erinevad siis parandamis- ja parendamisraha ja Tartu ja Tallinn on saanud ka ehitamisraha, aga tegelikult enamike üldhaiglad töötavad ikka nendes samades majades, mis ehitati, eks ole, 1960-ndatel, 70-ndatel ja siis Valga ja Pärnu on siin, eks ole, siis need kõige viimased ehitised. Ja need haiglate funktsionaalsus tõenäoliselt ei ole kõige parem.
suured laiad koridorid, Jõgeva haigla näitel, kus ma olin nõukogu liige, aatriumid, mis, kus on väga vähe inimesi, aga mis kõik nõuavad nagu kütmise raha. Et Viljandi võttis selle esimesena, et tegi analüüsi sellest, et kui palju neil tegelikult on pinda vaja, kas seda täna veel olemas olevat haiglat saab paremini majandada ja päädis sellesse, et mõistlikum on hoopis ehitada uus hoone ja vana kasutusest täiesti välja jätta. Eks ole, see üldpind väheneb neil poole võrra, kui ma nüüd õieti mäletan, eks ole, kuupmeetreid, mida nad siis soendama peavad, on samamoodi oluliselt palju vähem. Et samasugune harjutus tuleb ette võtta enamike nende üldhaiglatega. Ja et me oleme selleks raha taotlenud, ühel hetkel me seda riigieelarvest ka saame, eks ole, valitsuse moodustamist läbi rääkivate erakondade kokku lepitud avalikult näha ei ole, võib-olla keegi on midagi näinud, vaatan, Peeter, sina tead midagi või? Et ma olen neid valimisprogramme lugenud, et väikehaiglate, üldhaiglate või maakonnahaiglate säilimine oli sees nii Ekrel kui ka Keskerakonnal minu arust, ehk et siis nagu loodetavasti tuleb toetust ka sellele rahastamistaotlusele, et me tahame jahat, et teha sellise nende üldhaiglate nagu funktsionaalsuse analüüsi ja et selle pealt siis edasi planeerida edasised kas remontide, kaasajastamiste rahastamised või siis mõnel puhul näiteks ka seda, et hoopiski oleks otstarbekas ehitada sellesse samasse linna teissugune hoone, mis võimaldab ka nagu paremat majandamist ja majanduskulude vähenedes ju suureneb, eks ole, tegelikult personali võimaluste siis eelarve. Aga see ei tähenda, eks ole, et neid haiglaid suletaks, vaid et räägime tõepoolest nagu infrastruktuuri muutusest. See kõik on väga õige. Õige selles mõttes, et loomulikult tuleb need mahud ja kubatuurid üle vaadata. Arstil hakkab alati sellist tuttu kuuldes kelluke helisema peas, et jälle hakatakse betooni investeerima. Aga see on kindlasti sellisel puhul vajalik ja ma arvan, et see Viljandis, mis toimub, et see on väga hea ja õige tee. Ja see on kindlasti selle suur või väike probleemi üks tuleviku võtmeid, et me need mastaabid nagu välja mõtleme. Ja see pooltest tundi on läinud siin nagu lennates. Ma tahaks viimaseks minutiks sõna veel anda Tõnis Siirile, et kui me nüüd selle betooni asja nagu ära lahendame ja need mastaabid välja mõtleme, et mis sinu kogemus ütleb või mis sinu arvates võiks olla siis see võluvits, mis need inimesed ka sinna toob? No siin korra tegelikult puudutati natuke seda raha asja ja me tegelikult ütleme, et see nagu üldse ei motiveeriks, aga oma vahel öeldes ma arvan, et eks ta ikka motiveerib küll, kui siin on noorte kolleegide käest ka tult küsimusi, et noh, mis muud ma elan ja kas mu transportikulud saavad kaetud. Et ma kardan, et see vaade on selline, et perifeerias teatud teenused on kallimad. See ei erine omnivast, ka ma kõik mida, kus on õre asustus, pikad vahemad, see teenus läheb kallimaks. Ja sealt on võib-olla mõtlemiskoht. Tegelikult ma tean, et haiglate liidus on see seisukoht, et me kõik oleme võrdsed ühte moodi, aga on suuremate juures siiski mahu efektid. Ja nüüd Iiuma pealt on see näha, et see haigla oli väga-väga raskes seisus. Viis aastat käis paperite ja raamatupidamislikult tõestamine, et nende indadega, millega opereerivad siis Tükk ja Perh ja teised haiglad, ikkagi Iiumal ära ei majanda. Ja sinna on tehtud nüüd piloot, vaatame see tulemuse ära, aga selles piloodis on tõesti ka arsti tunni inne natuke erinev ja nii me saame siiski ühtpidi motiveerida.
me võime seda raha põlata ja tast mitte tahta rääkida, aga nii ta paraku ikkagi on. Ja nagu Priitki ütleb, et ega me maksame ikka perifeeriasse meelitades inimestele erinevat tunni innet, et teda sinna saada. Nii ta paraku on. Ja ma arvan, et ka suure, vaat, siin tekibki see, et kui meil on ühesugused hinnad, ühes kontsernis või ühes suures haiglas on mahu efekt, siis seal makstaksegi arstile, kuna nende personalikulu on kuskil 50 lähedal. Teie võimalus palkadega mängida on oluliselt suurem kui Agnesel ja minul, kellel meil istub see 70% juures ja noh, meil ei ole seda hingamisruumi. Aga me tõesti pingutame oma omanikele jalgade peal käimisel, et noortele ma ütlen, et ka Läänemaal ja Iiumaal me leiame elamiskohti, meie linn on annud ka selleks loa. Ja teiseks loodame, et kunagi, kui ka rahastamine muutub, saab arstipalk olema erinev ja nendele tudengitele, kes tuleksid kuuendat kursust sinna veetma, siis alati on võimalus natukene töötada rohkem kui ainult praktikaaeg ja abiarst on alati igas haiglas palgaline. Suur tänu! Aga ega midagi teha ei ole, kell on kolm saanud ja meie tänane sessioon on läbi. Tänan teid kõiki tulemast ja kaasa mõtlemast ja arstidele selgitamast. Võib-olla natukene, võib-olla saite ka ise veidike midagi kasulikku kuulda meie poolt ja suur tänu, et tulite ja kaasa elasite ja suur tänu korraldajatele, suur tänu meie vabatahtlikele, kes meid on aidanud, nii et arstide päevad hakkavad selles korras läbi saama, et aga järgmine aasta jälle.